Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura n wass-akini, 25 mayu 2022, aql-aɣ d ass n larebɛa, tadwilt-akini préenregistrée akken qqaren, neɣ enregistrée, bac ad d-tɛeddi ɣef 9 d asawen. S lferḥ d ameqqran ar wen-d-qeddmeɣ taḥawact n kra isallen i yeɛnan ladɣa ddabex uḍar, i yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ad nebdu, bien sûr, ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, dihina di Lezzayer tamaneɣt, deg unnar n 5 juillet, ass n ssebt 28 mayu-yakini, ɣef lxemsa ɣir rebɛa, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas, d yiwet n temlilit ara yesselḥu, ffɣen-d yismawen ass-akini, imfarragen ara yesselḥun timlilit-akini, d Ɣurbal, Ccyali, Gurari akked Muǧab. Ad d-nesmekti kan belli timlilit-akini ad tɛeddi, malheureusement, mebla ma llan-d yimferǧen deg unnar n 5 juillet, annar annect-ilat, meɛna ulac imferǧen. Acuɣef? Axaṭer Lmuludya n Lezzayer tettwaxeṭṭa snat temliliyin ɛla ǧal les fumigènes i ttḍeggiren les supporters-ines, imi zeɛfen tineggura-yakini, snat temliliyin i texṣer tineggura-yakini. Donc, ɣef wayakini, tettwaxeṭṭa snat temliliyin mebla ma ḥeḍren-d yimferǧen, gar-asen timlilit-akini n terbaɛt n la JSK ara yerzun ɣer dihina, di lmend n wass wis 32 n tilɣuɣa. Donc, lmatch-akini ad yeṣɛeb s waṭas, yella-d wawal fell-as di tɣamsa, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as. Nekni, mi ara nexẓer kan di la JSK tamezwarut, Mass Yarican, aselway n la JSK, i d-yennan belli yeḍmeɛ bac tarbaɛt n la JSK ad tawi, ad terbeḥ timliliyin i d-mazal akkit ar zdat gar la JSK akked tlata trebbuyaɛ, Lmuludya n Lezzayer, CSC akked Paradou, bac akkenni ad turar donc la Ligue des Champions africains. Donc, voilà. Donc, ilaq ad terbeḥ timlilit-akini la JSK, ad terbeḥ tiyiḍ diɣen, ma tebɣa, ma bɣan yimyuraren, bien sûr, les supporters bɣan, ma bɣan, yeɛni, ad ǧǧen di tama-nsen ṭṭmeɛ arma tfuk tilɣuɣa, ilaq ad terbeḥ. Normalement, imi ara nwali akkagi, di tama n la JSK, aṭas les atouts yellan ar tama-s, meɛna yella wayen ara d-immenaṣin cwiya ṭṭmeɛ-akini, ad d-nuɣal ɣur-s. Tamezwarut, imahat nezmer ad d-nawi awal ɣef kra n yimyuraren, ladɣa Muḥemmed Lamin Watara, niqal netta convoquin-t-id bac ad yexdem le stage d terbaɛt taɣelnawt n tmurt-is, le Burkina Faso, anda asleɣmay d Hubert Velud i iɛeddan di la JSK, taggara ad yili, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ad s-isemmeḥ bac ad yurar timlilit-akini n Lmuludya n Lezzayer, gar la JSK Lmuludya n Lezzayer, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi weɣmis Compétition, i yettaṣlen yid-s s tilifun, akken i t-id-neɣra deg weɣmis-akini i d-yeffɣen ass-akini, i d-yennan akkagi, donc iserreḥ-as bac ad yurar, u Watara yebɣa ad yurar diɣenni bac ad d-yawi iswi neɣ sin neɣ tlata, pourquoi pas, xaṭer tineggura-yakini ur d-yewwi ara, yeḥma bac imahat ad d-terbeḥ la JSK, u ad yili gar wid ara d-yawin iswiyen i s ara terbeḥ la JSK. D acu kan, Ad d-nini kan, ula d Lmuludya n Lezzayer tebɣa ad terbeḥ timlilit-akini, attan teḥreṣ ddeɛwa, xas lḥala Lmuludya n Lezzayer daxel, aṭas n leḥwayeǧ ur ileḥḥun ara akken ilaq, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen mbeɛd imi d-llant snat n lexsarat tineggura-yakini, meɛna asleɣmay-ines Xaled Ben Yeḥya yebɣa timliliyin tineggura ula d nutni ad tent-rebḥen i tlata, bac akken imahat ad aẓen ɣer zdat, ad ḍemɛen ad ikkin i ḥedd les compétitions. Bon, ur ttik ara imahat la Ligue des Champions, meɛna ad ikkin di les compétitions nniḍen, la Coupe de la CAF, la Coupe arabe, teẓram acḥal yellan, llant setta les compétitions internationales, neɣ africaines, neɣ arabes, ara yilin, snat trebbuyaɛ ad ikkin di la Ligue des Champions africains, snat trebbuyaɛ ad ikkin di la Coupe de la CAF, ma d snat nniḍen, normalement, ad ikkint di la Coupe arabe, neɣ imahat yiwet, mazal ur d-iban ara s waṭas. Daxel n wexxam n Lmuludya n Lezzayer, attan lḥala teḥreṣ ɣef kra n yemyuraren. Tamezwarut, yeffeɣ-d wawal anda Bengiṭ akked Belxir, sin yemyuraren d cadre di terbaɛt, ttwawexxren ad ruḥen di terbaɛt, Ḥeccu diɣenni ula d netta ad iruḥ. Lḥala ça ne va pas, axaṭer diɣenni, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren belli ma yella imyuraren ur ssawḍen ad xedmen un bon résultat ar zdat, aṭas n wid ara iruḥen, donc yekcem lxuf daxel n terbaɛt. Nekkni, lḥemdullah, di la JSK, ar tura ulac, ur d-ffɣen ara iɣeblan akini. Akken teẓram, la direction n la JSK teqqar ilaq ad nexdem une stabilité, imahat ad d-renforcer di lmercato, meɛna teqqar ilaq la stabilité à tous les niveaux. Donc, imyuraren, imahat ad qqimen, akken ma llan, neɣ imahat ad iruḥ yiwen neɣ sin, ur neẓra ara ar tura, ur d-iban ara mliḥ. Tis snat, ad d-nini kan diɣenni, la JSK tesɛa imahat aɣbel deg yiwen umyurar, Doumbia, Doumbia, i ufi d-yewwi awal Yazid Yarican di tɣamsa, i d-yenna belli tella-d l'offre, effectivement, n Lhilal n Ssudani, meɛna ur d-ɛawden ara i tikkelt nniḍen bac ma ad t-awin neɣ xaṭi. Netta di tama-s atan ur yetturar ara tineggura-yakini, ur neẓra ara acuɣef. Neẓra kan asali aneggaru i d-yeffɣen, qqaren belli ad iɛeddi i la commission de discipline, mbeɛd imi d-yewwi awal di tɣamsa, anda d-yenna belli ur yesɛi ara aɣbel d l'entraîneur, yesɛa aɣbel-is netta akked la direction n la JSK. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, xdem kan une petite pause kan akka, ad d-uɣaleɣ. Nettkemmil deg isallen yeɛnan la JSK, tamezwarut ass-akini teffeɣ-d yiwet la vidéo anda d-iban Kusayla Buɛaliya yuɣal ar les entraînements akkagi, ketben-t-id d'ailleurs di la JSK, qqaren-ak doucement mais sûrement, ssufɣen-d yiwet la vidéo fell-as, anda t-id-beggnen belli yuɣal yetturar, d ayen yessefraḥen. Meɛna ad yelɛeb neɣ ur yettelɛab ara di les matchs ineggura, ur neẓra ara. Axir ad ireyyeḥ bac ad ifk lweqt i lǧerḥ-is ad yeḥlu complètement. Wagi d ṛṛay-iw. Ad nawi awal ɣef la réserve, l'équipe la réserve nettat ad turar donc ass n lǧemɛa 27 magu, deg unnar n Ziralda ɣef الخمسة غير ربعة, Ad d-nesmekti kan, la réserve attan deg umkan wis xemsa di le classement-ines, sin tneqqiḍin zdat-s CSC deg umkan amezwaru, CRB deg umkan wis sin, l'USMA deg umkan wis tlata, la JS Saoura deg umkan wis rebɛa. Donc la JSK tuɣal ɣer umkan wis xemsa, meɛna mazal-d kra n temliliyin, imahat ad d-taẓ ar zdat, xas akkenni CSC terwel aṭas ar zdat, ur tezmir ara tinna ad tesseqḍeɛ. Voilà, mais quand même xedmen un bon parcours aseggas-akini, l'équipe la réserve, Ben Safi, ad sen-nini bravo, kemmlet akkagi, mazal lxir ar zdat. Ad fakeɣ kan isallen ɣef la JSK, ɣef temlilit n la Super Coupe. Niqal yeffeɣ-d wawal ad tturaren ass n 17 juin, akini, donc akka zdat-neɣ, meɛna i taggara qqaren reporté ar beddu n la saison i d-iteddun, meɛna mazal ur d-nnan ara kan, nnan-d à une date ultérieure. Est-ce que 5 juillet, est-ce que ass nniḍen, ur neẓri ara. Ayakini, bien sûr, yessekcem la JSK deg uɣbel, amek ara xedmen les stages bac ad heggin iman-nsen. Donc, ur neẓri ara amek ara tefru temsalt-akini. Am akkenni tɛelleq la JSK ɣer weɣbel-akini, bac ad truḥ ad txemmem stage-ines, surtout à l'étranger. Ilaq ad tẓer, d ṣṣeḥ, ilaq timsal-akini ad d-frunt s lɛejlan. Voilà, nettkemmil. Lḥaqiqa, aɣbel ameqqran ma yella-d di la JSK, d ayen yeɛnan yiwet n terbaɛt, d nettat kan izemren ad texdem aɣbel i ṭṭmeɛ bac ad turar, neɣ llan sin iɣeblan. Tamezwarut, ilaq ad terbeḥ timliliyin-ines i d-mazal la JSK bac ad tili deffir n CRB deg umkan wis sin. Aɣbel wis sin, d akkenni Sṭif ur tt-id-teqḍeɛ ara. Sṭif yesɛan quand même tlata les matchs en retard, u diɣenni tesɛa tlata temliliyin tilɣuɣa ad tent-turar. Ass-akini, Sṭif, ilmend akini, bac tuqem match en retard, nettat akked Lwidad n Tlemsan, terbeḥ-d di Tlemsan yiwen yiswi ɣer ulac. Tura Sṭif attan tuli-d ɣer umkan wis sebɛa s 46 tneqqiḍin. Donc, voilà, turar 28 temliliyin, mazal-as tlata les matchs en retard. Amezwaru ad yaɛer s waṭas, d win n CSC akked Sṭif, donc di Qsenṭina, ass umenzu n juin ara turar, d timlilit n leɛḍil. Tesɛa timlilit n leɛḍil nettat akked Paradou, ad teṣɛeb diɣenni temlilit-akini, ilmend n wass n 27 tilɣuɣa i yettwawexxren. Timlilit-agi ad tetturar ass n 8 juin. Timlilit taneggarut, ad s-tishil imi d Nnehd, Nnehd akken teẓram ad truḥ ad tṣubb ɣer la Ligue 2, normalement, ulac akk lhedra deg-s. Donc, d timlilit taneggarut n leɛḍil ara turar ass n 14 juin. Donc, CSC ESS 1er juin, ESS PAC 8 juin, ESS Nnehd le 14 juin. Tlata temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent, ad d-tawi tesɛa tneqqiḍin, bien sûr, tesɛa, ma yella terbeḥ timliliyin tineggura akkit diɣenni, tesɛa tneqqiḍin, Attan i 18 tneqqiḍin, xedmet leḥsab, ad tafem d nettat kan i menasin la JSK ɣef umkan wis sin, surtout ma texdem la JSK akka lɣelṭa, ad texdem match nul neɣ ad texṣer i ḥedd temliliyin-agi tineggura i s-id-mazal nettat akked Lmuludya n Lezzayer, CSC akked Paradou. Mazal-as-id i Sṭif yiwet temlilit yuɛren diɣenni, gar-as akked la JS Saoura, donc, ilmend n wass wis 32 tilɣuɣa, donc, timlilit-akini dɣa, takini, imahat ara yefrun, ara yefken zzher s waṭas i la JSK ar zdat. Mazal-as-id mbeɛd snat temliliyin, imahat ur s-ttaɛrent ara, ixaṭer d taggara tilɣuɣa, l'USB di Biskra. Xas akken i Biskra tḥemmel ad terbeḥ deg unnar-is, yezmer lḥal ad tuqem, ad texdem lmeǧhud bac ad terbeḥ. Sṭif, umbeɛd taggara, ass wis 34 tilɣuɣa, ad d-terzu ɣur-s l'USMA. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef Sṭif. La JSS, ula d nettat, la JS Saoura, ula d nettat tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, ara turar ass umenzu n juin akini, di Wehran. Umbeɛd aya, ma terbeḥ-d di Wehran, tezmer ad taẓ ar zdat, ad d-teqḍeɛ ar deffir n la JSK, ara d-teṭṭeɛ. Meɛna umbeɛd tesɛa timliliyin iweɛren, ass wis 32 tilɣuɣa ad turar di Sṭif, umbeɛd ad d-terzu ɣur-s Nnehd, donc teshel normalement, umbeɛd timlilit-ines taneggarut ass n 10 juin ad d-tili nettat akked Larebɛa, di Larebɛa, Larebɛa i d-iseknen, i d-issufɣen uglan-is di taggara tilɣuɣa yakini. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad d-smektiɣ kan, donc, la JSK, ass n ssebt, deg unnar n 5 juillet, ɣef الخمسة غير ربعة, ad turar nettat akked Lmuludya n Lezzayer, d yiwet temlilit anda ad ilin imfaragen d Ɣurbal, Acyali, Gurari akked Muǧab. Ass-akini yessufeɣ-d kra n les statistiques la JSK ɣef temliliyin gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK. Tesmekta-ten-id les statistiques-akini, urarent snat trebbuyaɛ-akini deg mi myussanent 104 temliliyin, terbeḥ la JSK 36 temliliyin, texṣer 29, u texdem 29 les matchs, 39 les matchs nuls. Muɣlit ɣer ad wakini, xaṭer ur t-id-beggnen ara mliḥ, c'est pas fort en statistique, d la JSK i ten-id-yefkan, ruḥet ad twalim di la page la JSK, ad twalim les détails akini. Nekkni, bien sûr, nettmenni-as i la JSK akken ad terbeḥ timliliyin-ines, ad tili di la Ligue des Champions i d-iteddun, la Ligue des Champions africaine, anda, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen acḥal ayakini, qqaren ad ṣeɛbent les conditions n trebbuyaɛ ara d-yilin, ilaq ad ilint professionnelles au sens vrai, llant kra n les conditions i d-ttimposin, wara d-imposin, gar-asent uya d tarbaɛt tulawin, ilaq tirebbuyaɛ ad sɛunt tirebbuyaɛ tulawin. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ar tura. Nekkni, bien sûr, aql-aɣ dakini ad nettabaɛ azekka d ass wis 32 tilɣuɣa. Donc, ad netbeɛ les matchs ara d-yilin 32e journée, ad netbeɛ ad nẓer d acu ara d-yilin akkit, donc, tella temlilit ass n lǧemɛa, mačči azekka, ass n lǧemɛa llant temliliyin gar l'Olympique Lmedya akked l'USB Biskra, PAC Paradou akked l'USMA, Magra akked Lmuludya Wehran, CSC akked Celɣum Lɛid, Nnehd akked Larebɛa, Relizane akked CRB, wikini ad d-ilint ass n lǧemɛa. Ass n ssebt, ḥaca timlilit n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, umbeɛd ass n lḥedd ad d-tili temlilit n Widad n Tlemsan akked Cclef, u surtout timlilit n l'Entente Sṭif akked la JS Saoura. Ma xedment match nul d lɛali i la JSK. Ma texṣer la JS Saoura, ma texṣer la JS Saoura, d lɛali-yas i la JSK, xas akkenni ma texṣer d Sṭif, ya xir, xaṭer nettat yettmenasin mliḥ. Donc, ma xedment match nul, dɣa dinna d lɛali-yas mliḥ i la JSK. Voilà d acu ara d-nini ɣef temliliyin i d-itteddun. Qrib ad tfak tilɣuɣa, umbeɛd, bien sûr, d lmerkaṭu, azzel à gauche, tuɣaleḍ à droite. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di temlilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.